Diwrnod 5, da ni dros hanner ffordd rwan, a mae gennym ni wy a tatan a llwy. So, da ni'n mynd i gychwyn efo'r wy a'r lwy. A os da ni'n torri'r wy, da ni'n gwneud y daten arno fo. Gobeithio fydd yr wy ma'n cyrraedd Wilcos i lawr yn y dre. I'r plant i godi ymwybyddiaeth y plant a hefyd i bob un gyfweld, chmod, Rhys Meirion a'r crew yn dod trwy Gymru ar y daith. Fe fydd y ddrama mewn dyn ni ddo yn codi ymwybyddiaeth, felly gwych na da iawn. Wel, yn 2011, ces i trosglwyddo yn Arren a ces i'r Arren wrth mam. Mae'n bwysig i pobl fel ni sydd wedi mynd trwyddo fe a pobl sydd fel chi gyd nawr yn mynd rownd codi ymwybyddiaeth i dangos fod y mor bwysig yw ei gyd. Yn ein profiad ni, dros y blynyddoedd, mae llawer o ffrindiau wedi bod gyda fi a maen nhw'n gwybod beth i ddod trwyddo a maen nhw'n dweud, fi'n mynd i fynd ar y rhestr, fi'n mynd i fynd ar y rhestr. O'n i'n mynd gweld nhw to mewn ti 5 mlynedd, llai wedi wneud i byd amdano fe. Ond wrth newid y ddeddf nawr, bydd pobl fel yna sy'n hapus i roi organau ond jyst ddim wedi wneud i byd amdano fe. Gobeithio bydd y pobl yna'n cael gallu bod ar gael i roi organau pan bod angen os bydd angen i'r diwrnod. Fantastic, yn rhoi high five, mae gyda plant i fod yn wych a mynd rownd ysgolion a cael cefnogaeth. Come on, high fives! Oh, that's very kind of you. Thank you very much. That's very kind of you. Diolch yn fawr. Thank you. Mae'n bendigedig, roedd wir. Dda i'r corff ag i'r enaid ag i'r meddwl. Union beth o'n i angen dy meddwl ar ôl yr holl waith caled dros yr wsos diwethaf. Triumph GT6, ia.
coplyn o gar. Ia, segwe, fi roed yn bod yn rhain o blaen, gan i weld sy'n deith i. Mae'r rhys yma'n gwybod. Sam llawer o drefn ar hwnnw chwaith dweud y gwirth ti. Gan i weld. Mae'n ras trwy'r coed na a wedyn i'r toboggan. A ti'n hen ddyn ac yn cael chydig o bwysau, so ddylsia i ennill. Fai mynd i ben hwn, paid y poeni, eith hwn o racs pan mae'r asio'i gar. Sgyn o'n gobaith fi o. Mr P. Mae Mr P, mae machine Mr P di chwth i fyny. Gorfod y bwysau ar y machine. Yr atab i fy holl broblemau newydd ei ddarganfod. Dwi'n pario stwff pawb yn y fasged. Dyma di'r hapusad dwi wedi bod drwy'r holl wsos hyn hyn. Wel, ni wedi trafod dipyn yn blaen yn yr ysgol yn ystod yr wythnos ers derbyn y gwahoddiad ac yn rhyfedd iawn i ni'n clywed am y cysylltiadau rhai bobl sydd wedi derbyn organau a hefyd maen nhw wedi codi'r mater adre. Wel, da ni wedi gorffan diwrnod 5 a wedi cael croeso mawr yma yn Cawdor Cars yn Llanelli. Diolch yn fawr iawn wrth gwrs i Kevin Davies am hynny ac diolch yn fawr iawn hefyd i Gor Ysgol Dewi Sant am fod yma i ganu ni. Felly, da ni yn gweithio'n galad, da ni'n codi'n ymwybyddiaeth drwy'n gwneud y pethau gwirion yma. Cerwch ar yn gwefan ni, Cylchdaith.Cymru, a cerwch ar y tudalen Just Giving a cyfrannwch os gwelwch yn dda, mae o'n achos mor dda. Diolch yn fawr chi.